A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Yesu nyei en gengh mbuo horngh haic, siev jienv tin-dorngh njiec daaih, siev maengc daaih weic mbuo baamh mienh. Yesu nyei en, baamh mienh zungv saauv maiv zien. Ninh ndongc naaiv korv-lienh mbuo baamh mienh cingx daaih weic mbuo. Njoux Ziouv Yesu ganh dongh njoux en, longx nziaamv zuov mbuo baamh mienh, nzuonx daaih benx ninh nyei naamh nyouz, yaac biaux nduqc zuiz, maiv zuqc tengx zuiz zoux nouh, benx Yesu nyei bou, duqv njien-youh yaac duqv bungx nqoi. Oix zuqc ei jienv Ziouv en nyei leiz. Ging-Sou waac-eix njaaux daaih za'gengh zien nyei. Haaix dauh ei jienv tiuv maengc ziouc duqv baengh orn. Wuov dauh maiv zuqc buangh nzauh, kaux Ziouv nyei en nziex mbuo. Oix zuqc laengz zingh Ziouv nyei en ceix, nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei, Ziouv ganh ceix bun mbuo buangh hnyouv. Hmuangx doic fu'jueiv, Ziouv ceix daaih orn mbuo hnyouv, aengx bun hnyouv duqv njien-youh, gengh oix ceng Ziouv hlo haic nyei. Oix zuqc ei jienv Ziouv en nyei leiz. Ging-Sou waac-eix njaaux daaih za'gengh zien nyei. Haaix dauh ei jienv tiuv maengc ziouc duqv baengh orn. Wuov dauh maiv zuqc buangh nzauh, kaux Ziouv nyei en nziex mbuo. Oix zuqc laengz zingh Ziouv nyei en ceix, nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei, Ziouv ganh ceix bun mbuo buangh hnyouv. Hmuangx doic fu'jueiv, Ziouv ceix daaih orn mbuo hnyouv, aengx bun hnyouv duqv njien-youh, gengh oix ceng Ziouv hlo haic nyei en. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic oc, laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi duqv nzuonx daaih aengx gapv zunv buangh doic yiem naaiv dienx taaih oc. Dorh jienv naaiv norm ziangh hoc leiz-baaix hmz mbuo nzuonx daaih hoqc hiuv yiem Lomaa Sou orqc. Jiex daaih mbuo duqv hoqc hiuv, jiex daaih camv nzunc aqv, camv norm hlaax mbuo duqv hoqc hiuv taux Lomaa Sou. Weic naaiv, naaiv buonv Lomaa Sou bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo se qiemx zuqc Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Mbuo qiemx zuqc sienx kaux Ziouv Yesu. Weic naaiv mbuo sienx Ziouv Yesu mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv se benx mbuo nyei gorn-ndoqv bun mbuo hiuv duqv taux Njoux Ziouv nyei ndau wuov en, Tin-Hungh nyei en. Ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei oix borqv jienv jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo gorngv taux daaih nyei orqc. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo gorngv taux yiem da'yietv zaang, ih hnoi se taux bieqc da'nyeic zaang. Mv baac yiem da'yietv zaang bun mbuo hiuv duqv taux gorngv naaiv se yietc zungv lungh ndiev baamh mienh se zuiz-mienh. Weic naaiv cingx daaih ndau wuov maiv haih tengx ganh, maiv lamh hnamv, zuqc yiem zuiz nyei buoz-ndiev gunv jienv. Zuiz hoic mbuo, bun mbuo zoux pa'li pa'laaix. Zuiz aapv mbuo fai gunv jienv mbuo nyei aapv eix, mbuo nyei hnyouv hanc zoux nyei jauv yietc zungv se baamh mienh zoux nyei, se doix-dekc Tin-Hungh. Baamh mienh zoux nyei ngaengc Ziouv Tin-Hungh liuz maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, cingx daaih bun Tin-Hungh dingc mbuo mienh nyei zuiz, cingx daaih bun Tin-Hungh nouz weic zuqc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc gorngv mbuo baamh mienh hanc cuotv zoux nyei jauv yietc zungv maiv gunv yiem sin zoux cuotv nyei jauv se maaih zuiz buangv nzengc. Ih jaax hnoi mbuo yaac buatc mienh yiem hnyouv zoux cuotv nyei jauv weic zuqc zuiz gunv jienv mienh nyei hnyouv. M'jangc dorn yaac oix dorng jaa caux m'jangc dorn. M'sieqv dorn oix dorng jaa caux m'sieqv dorn. Weic zuqc m'jangc caux m'sieqv dorn dorng jaa ei Ging-Sou njaaux nyei jauv nor, mbuo baamh mienh buatc hnangv jangx maiv maaih mueic, maiv eix leiz, zaah mingh. Ih zanc cingx daaih oix longc ei ganh nyei hanc nyei zoux, ei ganh nyei hnyouv ei zuiz zoux. M'jangc dorn yaac oix zorng benx m'sieqv dorn, m'sieqv dorn yaac oix zorng benx m'jangc dorn. Naaiv deix yietc zungv pa'li pa'laaix yietc zungv se bun mbuo hiuv duqv gorngv baamh mienh se zuiz-mienh. Weic naaiv cingx daaih maiv lamh hnamv, cingx daaih qiemx zuqc Ziouv Yesu orqc. Weic naaiv ih hnoi bun mbuo lomh nzoih aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih, dongh duqv aengx hoqc hiuv borqv jienv naaiv yiemc Ging-Sou. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei saah? Se laengz zingh Tin-Hungh orqc. Gunv hoqc Ging-Sou nyei waac, mbuo yaac za'gengh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo. Tin-Hungh za'gengh korv-lienh haic mbuo Iu-Mienh lengc jeiv. Tin-Hungh hnamv haic bun mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh yaac bun mbuo maaih lamh hnamv orqc. Weic naaiv ih hnoi bun mbuo lomh nzoih aengx koi Ging-Sou orqc. Yiem Lomaa Sou se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou nor, mbuo lomh nzoih koi Lomaa Sou da'nyeic zaang da'yietv mingh taux da'feix yiemc orqc. Lomaa Sou da'nyeic zaang da'yietv mingh taux da'feix yiemc. Se gorngv haaix dauh maaih, mbuo lomh nzoih koi, mv maaih yaac koi mbuo nyei hnyouv muangx orqc. Lomaa Sou da'nyeic zaang da'yietv mingh taux da'feix yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Mienh muoz aac, hnangv naaic maiv gunv meih dongh haaix dauh, meih dingc zoux naaiv nyungc sic nyei mienh nyei zuiz, meih maiv lamh jaiv sin aqv. Meih hnangv haaix nor dingc mienh nyei zuiz, meih ziouc dingc ganh nyei zuiz, weic zuqc meih zoux nyei caux ninh mbuo zoux nyei se fih hnangv nyei. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh dingc zoux wuov nyungc sic nyei mienh maaih zuiz se horpc nyei. Mienh muoz aac, meih dingc mienh nyei zuiz mv baac meih yaac hnangv ninh mbuo nor zoux dorngc. Meih hnamv meih haih biaux duqv ndutv maiv zuqc Tin-Hungh dingc meih nyei zuiz fai? Tin-Hungh nyei en jaaix haic, ninh yaac hnyouv ndaauv maaih noic, mv baac meih mangc piex fai? Meih maiv hiuv duqv se Tin-Hungh nyei en oix dorh meih goiv hnyouv fai? Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex Ziouv Tin-Hungh, ceng meih, taaih meih, hlo hlang jiex nyei Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih weic zuqc meih za'gengh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh longc naaiv yiemc Ging-Sou njaaux yie mbuo haih mengh baeqc, gorngv yie mbuo oix zuqc hnangv haaix nor ei jienv Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, tov meih Ziouv Tin-Hungh bun Singx Lingh zoux gong yiem naaiv buonv Ging-Sou, yiem naaiv yiemc Ging-Sou, bun yie mbuo hiuv duqv taux meih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv. Liuz bun maiv sienx nyei mienh muangx haiz naaiv deix nyei kuv fienx, liuz bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun ninh mbuo haih sienx kaux meih Ziouv Yesu, haih biaux ndutv Tin-Hungh dingc zuiz nyei jauv, bun ninh mbuo haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mv baac dongh sienx liuz Ziouv Yesu nyei mienh muoz jiu-baang doic, dongh ninh mbuo leih go Tin-Hungh, bun ninh mbuo aengx nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, aengx nzuonx daaih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, aengx bun ninh mbuo aengx henv faaux yiem sienx fim nyei jauv, bun ninh mbuo aengx jorm hnyouv faaux taux Tin-Hungh nyei jauv, bun ninh mbuo aengx ndau wuov fingv jiez daaih weic zuqc Ging-Sou nyei waac mingh tengx ninh mbuo nyei lingh wuonh fingv jiez daaih, souv jiez sin daaih weic ei jienv zien leiz nyei jauv zoux. O Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Laengz zingh meih nyei hnamv, meih nyei en daaih taux yie mbuo lungh ndiev mienh, lengc jeiv daaih taux yie mbuo ganh nyei ziangh maengc, mbuo ganh nyei ziangh maengc. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Ih hnoi aengx tov meih korv-lienh dorh yie mbuo haih bieqc hnyouv naaiv yiemc Ging-Sou. Laengz zingh Ziouv. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei jiu-baang mienh muoz-doic aac, caux mbuo Iu-Mienh oc, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, Ging-Sou Tin-Hungh longc fiev daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo lungh ndiev mienh, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh maaih zuiz maiv haih tengx ganh. Liuz Tin-Hungh yaac koi jauv, Ging-Sou yaac mbuox mbuo hiuv duqv gorngv maaih zuiz nyei mienh oix zuqc dingc zuiz, biaux maiv ndutv. Mv baac Tin-Hungh koi jauv naaic se kuv fienx bun Yesu njiec daaih baamh gen, bun mbuo biaux duqv ndutv Tin-Hungh dingc zuiz, se oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Lomaa Sou Tin-Hungh longc Baulo sai-diex fiev daaih weic kuinx fai njaaux sienx Ziouv Yesu nyei mienh yiem Lomaa Zingh nyei jiu-baang. Naaiv norm jiu-baang se maaih Yiutai Mienh, dongh sienx Yesu daaih, aengx caux Janx, dongh mv zeiz Yiutai Mienh, ninh mbuo sienx Yesu juangc norm jiu-baang yiem wuov, gapv zunv yiem wuov zoux leiz-baaix ceng Ziouv, zaangc Ziouv Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang, yiem Lomaa Zingh jiu-baang gu'nyuoz. Weic naaiv cingx daaih maaih i guanh hlo nyei yiem naaic jiu-baang gu'nyuoz. Mv baac ninh mbuo i guanh nyei mienh, ninh mbuo bieqc hnyouv nyei jauv se maiv nangc fih hnangv. Mv baac Baulo sai-diex ninh longc naaiv yiemc Ging-Sou fiev yiem da'nyeic zaang da'yietv mingh taux da'feix yiemc. Liuz ninh nzutv zunv oix bun naaiv deix i guanh nyei mienh bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei za'eix hnangv haaix. Yiutai Mienh nor, ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo se cing-nzengc nyei mienh, ninh mbuo se maaih Tin-Hungh, ninh mbuo se gauh longx ganh fingx mienh. Ninh mbuo funx ganh fingx mienh se benx la'hlopv nyei fingx, maiv maaih Tin-Hungh, fai benx hnangv juv. Weic naaiv ninh mbuo nyei hnyouv se ceng-hlo diqv dien, zoux maux diqv dien gorngv ninh mbuo se gauh longx ganh dauh, weic zuqc ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei leiz-latc, maaih Mose nyei leiz. Weic naaiv ninh mbuo zaangc Tin-Hungh, ganh dauh mv zaangc Tin-Hungh. Yiem hnyouv ndo nyei ninh mbuo funx hnangv naaic. Ninh mbuo Yiutai Mienh se funx hnangv janx ninh mbuo gauh longx ganh fingx mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo Iu-Mienh ni, mbuo funx hnangv naaic fai? Maaih ziex nzunc yie jangx zuqc gorngv, haaix jangx mbuo Iu-Mienh yietc nyungc ndo nyei, mbuo Iu-Mienh hiuv gorngv mbuo Iu-Mienh mv fingx mienh gauh yaauc ganh fingx. Weic naaiv benx mingh duqv nyei fai mbuo Iu-Mienh hnangv deix janx Yiutai Mienh, ceng-hlo zoux maux yiem hnyouv ndo nyei dorngx gorngv mbuo gauh longx ganh fingx mienh? Weic zuqc mbuo Iu-Mienh cingx mingh haaix mbuo haih gorngv waac ganh nyungc waac gauh jauh deix. Zeiz nyei mv bei, mv baac deix jauv mv zeiz haih bun mbuo zoux maux. Yiutai Mienh zeiz nyei, ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei zien leiz, maaih Mose nyei leiz. Mv baac ninh mbuo maaih Mose nyei leiz, maaih Tin-Hungh, mv zeiz zoux bun ninh mbuo haih zoux maux duqv gorngv ninh mbuo gauh longx gauh yaauc ganh fingx mienh. Ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei leiz naaic se Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh ginv ninh mbuo ndaangc se dongh naaic hnangv. Fih hnangv nyei mbuo mienh muoz-doic aac, mbuo Iu-Mienh yaac fih hnangv. Mbuo haih gorngv ganh nyungc waac jauh se Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, weic zuqc mbuo mienh waac maaih ndo wuov nzangc-maac gauh nzoih, setv muoz nyei waac goiv qiex nzaangc gauh camv deix ganh fingx hnangv. Cingx daaih bun mbuo haih hungh hec gorngv haih jauh deix hnangv. Naaic yietc zungv se Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, mv zeiz mbuo, mv zeiz mbuo ganh baamh mienh. Weic naaiv cingx daaih Baulo sai-diex fiev nuqv jienv naaiv norm dorngx yiemc Ging-Sou lengc jeiv weic oix bun sienx Yesu nyei mienh yiem jiu-baang gu'nyuoz oix zuqc bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh oix siemv dauh dauh mienh nyei zuiz. Liuz Tin-Hungh yaac oix baengh fim nyei siemv mienh nyei zuiz. Maiv gunv mbuo benx Yiutai Mienh fai Janx, Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei baengh fim nyei oix zoux naaiv deix jauv. Tin-Hungh oix ei jienv zien leiz siemv. Tin-Hungh nyei zien leiz hnangv haaix, Tin-Hungh oix ei jienv wuov siemv. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc gorngv, yiem da'nyeic zaang da'yietv mingh taux da'feix yiemc, da'yietv mingh taux da'nyeic gorngv, Mienh muoz aac, Baulo sai-diex gorngv taux lengc jeiv nuqv jienv mbuox Yiutai Mienh yiem jiu-baang caux sienx Ziouv Yesu nyei mienh, maiv gunv Yiutai fai Janx yiem wuov. Baulo sai-diex gorngv, Mienh muoz aac, hnangv naaic maiv gunv meih dongh haaix dauh, meih dingc zoux naaiv nyungc waaic sic nyei mienh nyei zuiz, meih maiv lamh jaiv sin aqv. Meih hnangv haaix nor dingc mienh nyei zuiz, meih ziouc dingc ganh nyei zuiz, weic zuqc meih zoux nyei caux ninh mbuo zoux nyei se fih hnangv nyei. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh dingc zoux wuov nyungc sic nyei mienh maaih zuiz se horpc nyei. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Tin-Hungh ei zien leiz siemv. Maiv gunv mbuo zoux haaix dauh, haaix nyungc mienh, maiv gunv benx ndau wuov Yiutai Mienh fai Janx, mbuo funx gorngv Tin-Hungh dingc zuiz horpc aqv. Mbuo funx gorngv zoux naaiv deix jauv nyei mienh se maaih zuiz. Weic naaiv bun cing mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc faix fim gorngv, mbuo yaac leih maiv gox, maiv gunv Yiutai fai Janx, mbuo dauh dauh se hnangv nor fih hnangv. Fih hnangv maaih haaix nyungc eix leiz? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, fih hnangv maaih eix leiz. Maiv gunv meih cuotv seix daaih benx Yiutai Mienh, meih cuotv seix benx Janx, meih cuotv seix daaih gauh butv zoih ganh dauh, meih cuotv seix benx mienh jomc mienh, meih cuotv seix benx Iu-Mienh, cuotv seix benx Janx-Taiv, meih cuotv seix Janx-Zei Guoqv, Meih cuotv seix benx janx-zei mienh, meih cuotv seix benx Janx-Laauv mienh, benx Meiv Guoqv mienh, benx Janx-Kaeqv deic-bung, Zong-Guoqv mienh, mbuo dauh dauh se fih hnangv. Fih hnangv naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Mv zeiz gorngv mbuo butv zoih fih hnangv. Mv zeiz gorngv mbuo maaih ndau wuov fiem-fingx fih hnangv. Mv zeiz gorngv mbuo maaih ndau wuov hmuangv doic fih hnangv fai maaih deic-bung fih hnangv. Mv baac gorngv fih hnangv joux eix leiz, norm Ging-Sou gorngv fih hnangv joux waac nyei eix leiz se gorngv taux mbuo baamh mienh se zuiz-mienh fih hnangv. Meih maiv haih nuqv jienv ganh dauh gorngv meih maaih zuiz, mv baac mbuo ganh se mv zeiz zuiz-mienh. Mv baac weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv, maiv gunv Yiutai fai Janx, Ging-Sou gorngv fih hnangv, bun cing gorngv lungh ndiev mienh mbuo yietc zungv se zuiz-mienh fih hnangv nyei, dongh qiemx zuqc Ziouv Yesu. Weic naaiv Baulo sai-diex ninh fiev naaiv buonv sou, Lomaa Sou da'nyeic zaang, ninh nuqv jienv bun Yiutai Mienh, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv, maiv gunv ninh mbuo maaih leiz-latc longx nyei, mv baac ninh mbuo caux Janx, caux yietc zungv lungh ndiev mienh mbuo yaac se fih hnangv nyei se qiemx zuqc Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Mbuo se fih hnangv nyei maaih zuiz yiem mbuo nyei ziangh maengc. Lungh ndiev mienh dauh dauh fih hnangv se zuiz-mienh qiemx zuqc Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih hnamv daaih meih buatc caux hnangv naaiv nyei fai? Gorngv mbuo za'gengh dauh dauh se zuiz-mienh qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Liuz mbuo dauh dauh yiem da'faam, mienh muoz, meih dingc mienh nyei zuiz mv baac meih yaac hnangv ninh mbuo nor zoux dorngc. Meih hnamv meih haih biaux duqv ndutv maiv zuqc Tin-Hungh dingc meih nyei zuiz fai? Mbuo maiv gunv Yiutai Mienh fai Janx, maiv gunv haaix fingx mienh yiem naaiv baamh gen, maiv gunv janx-baeqc janx-jieqv, mbuo mouz laanh mienh oix zuqc Tin-Hungh siemv fih hnangv nzengc. Maiv haaix dauh haih biaux duqv ndutv Tin-Hungh siemv nyei hnoi. Weic naaiv cingx daaih Tin-Hungh oix ei jienv zien leiz siemv. Da'feix wuov yiemc Ging-Sou nor gorngv, Tin-Hungh nyei en jaaix haic. Ninh yaac hnyouv ndaauv maaih noic. Mv baac meih mangc piex fai? Meih maiv hiuv duqv se Tin-Hungh nyei en oix dorh meih goiv hnyouv fai? O laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. O naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh longx haic. Naaiv norm dorngx za'gengh bun mbuo maaih lamh hnamv, bun mbuo hiuv duqv gorngv, o, mbuo zuiz-mienh naaiv mv baac corc maaih lamh hnamv, weic zuqc maaih Tin-Hungh nyei en daaih taux mbuo nyei maengc. Tin-Hungh nyei en za'gengh longx haic. Tin-Hungh nyei en za'gengh jaaix haic bun taux yie caux meih, caux lungh ndiev mienh dongh benx zuiz-mienh naaiv. Naaiv Tin-Hungh nyei en za'gengh longx haic. Tin-Hungh nyei en yaac oix haaix nor dorh mbuo nzuonx lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh za'gengh hnyouv ndaauv. Maiv gunv mbuo zuiz-mienh, maiv gunv mbuo benx mienh waaic mienh, mv baac Tin-Hungh nyei hnyouv ndaauv haic, weic oix dorh mbuo nzuonx lorz Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh nyei en. O, mv baac mbuo baamh mienh se hnangv haaix nor, mbuo mangc piex Tin-Hungh nyei en fai? Ging-Sou gorngv meih mangc piex Tin-Hungh nyei en fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv meih muangx haiz naaiv Ziouv nyei kuv fienx yiem naaiv dienx taaih, meih muangx haiz liuz naaiv yiemc Ging-Sou fai duqv haiz Tin-Hungh nyei waac, mv baac mbuo corc mangc piex Tin-Hungh nyei kuv fienx fai? Fai mbuo za'gengh goiv hnyouv nzuonx oix lorz Tin-Hungh, oix sienx kaux Ziouv Yesu, oix nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv? Fai mbuo corc aengx oix mangc piex Tin-Hungh, mangc piex Tin-Hungh nyei en, maiv a'hneiv maiv zieqv Tin-Hungh nyei en fai? Weic naaiv Tin-Hungh oix meih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv, mv baac meih mangc piex fai? Meih maiv hiuv duqv se Tin-Hungh nyei en oix dorh meih goiv hnyouv fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi Tin-Hungh oix naaic meih caux yie, meih mangc piex Tin-Hungh nyei en, maiv oix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh fai? Weic naaiv Tin-Hungh oix naaic mbuo mouz laanh mienh, mbuo mangc piex Tin-Hungh nyei en nyei fai? Mbuo za'gengh oix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, oix nzuonx daaih lorz Tin-Hungh nyei hnamv, lorz Tin-Hungh nyei en, liuz zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Weic zuqc maiv maaih za'eix haih tengx duqv mbuo biaux ndutv Tin-Hungh siemv zuiz. Mv maaih haaix nyungc za'eix fai maiv maaih haaix diuh jauv haih bun mbuo benx kuv mienh, haih bun mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Liuz mbuo maaih nyei zuiz, mbuo zoux nyei zuiz, mbuo nyei ziangh maengc loz-hnoi cuotv seix daaih maaih nyei zuiz yiem Aa^ndam daaih, fai mbuo cuotv seix mbuo ganh zoux nyei zuiz, maiv maaih haaix dauh haih guangc zuiz bun mbuo duqv cuotv liuz Tin-Hungh ganh hnangv. Weic naaiv ih hnoi se Tin-Hungh mbuox meih, oix naaic meih. Ih hnoi se Tin-Hungh nduov biux mengh Tin-Hungh nyei en, daaih taux meih nyei ziangh maengc, bun meih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Meih ni a'hneiv oix nzuonx lorz Tin-Hungh nyei fai? Fai meih oix mangc piex Tin-Hungh, bun cing gorngv meih caux aengx hnyouv ngaengc, aengx oix zoux jienv zuiz mingh, fai caux aengx ndau wuov ei jienv ganh nyei aapv eix zoux mingh, maiv goiv mbuo hnamv nyei jauv, maiv goiv mbuo nyei fiem-fingx, maiv goiv mbuo zoux nyei sic, dongh doix-dekc yaac mangc piex Tin-Hungh, ndau wuov maaih zuiz hoic zuqc mbuo ganh, hoic zuqc ganh dauh nyei jauv. Weic naaiv, naaiv deix yietc zungv se gorngv mbuo caux hnyouv ngaengc, bun cing mbuo mangc piex Tin-Hungh nyei en. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh oix ei jienv zien leiz siemv dauh dauh mienh nyei zuiz. Maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv Tin-Hungh siemv nyei zuiz. Mv baac se gorngv mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nor, taux wuov norm hnoi za'gengh haih biaux duqv ndutv hnangv. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx oc. Tov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo Iu-Mienh ih hnoi se gorngv mbuo haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx, bun mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh oc. Mbuo maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv, haih njoux mbuo ganh cuotv liuz Tin-Hungh ganh hnangv. Weic naaiv mbuo za'gengh oix zuqc kaux Tin-Hungh oc. Maaih nyei fai? Haaix dauh dongh haiz qiemx zuqc Ziouv Yesu, oix sienx kaux Ziouv Yesu, oix guangc zuiz, oix goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv dungx mangc piex Tin-Hungh nyei en, maiv dungx mangc piex Tin-Hungh nyei hnamv. Ih hnoi Tin-Hungh naaic meih. Ih hnoi Ziouv hnyouv ndaauv zuov meih nzuonx lorz ninh. Ih hnoi Ziouv heuc meih, meih hnangv haaix nor dau ninh? Tin-Hungh ih zanc hnyouv ndaauv, mv baac taux dongh Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc nor, Tin-Hungh oix siemv dauh dauh mienh nyei zuiz. Ih hnoi se benx goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nyei hnoi. Ih hnoi se benx duqv njoux nyei hnoi. Ih hnoi se bun mbuo haih duqv qangx caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei hnoi. Mv baac se gorngv jiex liuz ih hnoi, jiex liuz naaiv lungh ndiev, taux Yesu daaih nyei ziangh hoc, mbuo mouz laanh mienh oix zuqc souv jienv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, zuqc siemv zuiz ei jienv zien leiz, ei jienv Ging-Sou nyei waac siemv dauh dauh mienh zoux nyei sic. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx oc, bun mbuo ndaangc taux wuov norm hnoi Yesu aengx daaih. Ih hnoi mbuo mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv, liuc leiz ziangx mbuo nyei ziangh maengc, liuc leiz ziangx mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo hiuv duqv dingc mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, bun mbuo hiuv duqv dingc mbuo zoux nyei jauv horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh a'hneiv, Tin-Hungh maiv nouz mbuo zoux nyei sic. O hnangv naaic bun cing maiv gunv Yesu maiv gaengh daaih, ih hnoi mbuo njien-youh orn-lorqc, mbuo maaih njang-laangc weic zuqc ih hnoi mbuo yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo mbenc ziangx weic zuov Yesu aengx daaih. Weic naaiv taux Yesu siemv nyei hnoi, taux Yesu siemv mbuo a'hneiv orn-lorqc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Naaiv se Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh koi jauv. Mv baac mbuo muangx haiz liuz, mbuo ganh oix zuqc dingc hnyouv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Ih hnoi nyei ziangh hoc se nzengc mbuo naaiv. Mv baac Ging-Sou nyei waac se maiv gaengh nzengc. Tin-Hungh nyei waac yietc liuz caux mbuo yiem. Tin-Hungh yaac za'gengh yietc liuz hnyouv ndaauv. Mv baac mbuo zuqc hiuv gorngv, taux Yesu daaih nyei hnoi se maiv zeiz goiv hnyouv nyei hnoi. Taux Yesu daaih nyei hnoi, da'nyeic nzunc wuov se daaih weic njoux lungh ndiev mienh, se siemv lungh ndiev mienh nyei zuiz. Weic naaiv, tov Tin-Hungh tengx mbuo dauh dauh mbenc ziangx zipv taux Yesu daaih nyei hnoi njiec naaiv baamh gen orqc. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv nyei hnamv. Laengz zingh meih nyei waac za'gengh longx yaac orn diuv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo hiuv duqv dingc taux Tin-Hungh nyei en. Dor-ziec meih, laengz zingh meih oc, bun yie mbuo haih sienx kaux meih Ziouv Yesu, haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc caux meih horpc hnyouv mbenc ziangx ziangh maengc taux Yesu siemv nyei ziangh hoc. Yie mbuo a'hneiv laengz zingh meih, mv zuqc gamh nziex, mv baac duqv caux meih yietc liuz yiem. Dor-ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngc haic. Loz-hnoi Ziouv waac zeiz cuotv maanc muotc. Ih zanc Ziouv waac corc aengx tiux mienh nyei maengc. Ziouv nyei waac fiev benx sou bun mbuo hiuv. hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.